Karbi akhei aphan nongno nangkevanpi lapen Karbi Anglong aphan nongno nangkevanpi. Ning dukpik anlo. Lasi non neli nanglitum kadokave aphan sem Karbi Anglong arat aphan neli kachiningri kangtung ke non kevangji MLA election ke itum kachinghon nei Sar J I Kathar aphansi pahai nangpo lapen APHLC asong aphan jongsi itum pahaihe pulo tangte Hemprek ke aphi alam lo, Karbi akhei masi itum kevir chokpo. Bang akhei si nangbat bompo, bang akhei si itum aphan ke nangchobompo, iphrong so arlu bompo itum aphan ke. Lasi non ilitum kedamtang ahut same lapuson lo itum akor, itum achikle Roelson Timung. Alangli ke Meghalaya border alongsi alangli dolo, Tapat area along lo, Tapat arong same lapuson lo. Law and order atum hala dak dolo, dolo pulo iphu sitame ko-an lo ne alangtum. Amethang aphan anta me chesep thuro. Rong aso aphan chesep dunji kali si amethang atum aphansi chesep long, law and order atumsi chesep dun thuro. Kopi apot ma pulo tangte neli pudam labangso alam ne pudam ingtung duklo. Alanglitum law and order atum pulo tangte alanglitum along ta hatiyar dolo mati, ahili dolo, abdun dolo kopi apotlo. Ke abdunji kali si ahili anta Meghalaya chumang atum aphansi pithula. Kopi aron lo lake. CM Doctor Tuliram Ronghang tong alanglitum aphan kapachibong pachiphu pachithada pachiphu ma laso alam. Neli pu ingtung. Athe itum Karbi akhei atum arak chilaplo. Ante kopi apotlo halaso ahut ke nangtum aphan jelim jiman le hene nangpap sitame nangtum chechak lo lo puke puke kopi apotlo. Lake nelitum kabonai tap kali laso alam ke, bang Tapat hala kisung kepomet atumsi lake chethan lo laso alam ke. Law and order atum sitame lake kopi apotlo laso alam ke. BJP under do law and order atum ta dokok ma. Lake political alam ta vangjuilo ma pule law and order atum anta. Ning dukpik an halaso ahut jongsi nanglitum law and order atum ta mesen me pen atum arpu ateng pen cheklem pu ante lapuson akesung pu pen je pulo. Non ke Karbi Anglong arat aphan ke Tuliram Ronghang si chojordet do halaso ahut ke neli jongdam ingtung. Chojordet do, chojorje pu ante chithedet po ke. Itum akor, itum achikre chithedet po ke. Ko-an lo ne so-arlo atum kesung keduk non hadak dak. Kheti apor, sok anta pachorot longle, sok ta nangtum lake kali kesom kali pusi keningje. Kopi aron lo lake. Lasi alanglitum aphan neli condemn pame BJP aphan neli ke. Alanglitum aphan labangso akam un-elo pulote nanglitum nangli ri chirung ramon. Nanglitum bang BJP MP atum an ke sangprong noi, nelitum klempo, nelitum ke khei reng nangji, Hemprek long nangji aphansi ke kachesong apot, nelitum chesong thupo, nanglitum bang dochukri moi, BJP MP atum an ke dochukri moi. Un-elo pura nanglitum nangli ri chirung, nelitum ke Hemprek nangvan pitek pulo pura nanglitum chipulo. Nelitum chevek chiklempo, lahai ta asai an tame nelitum APHLC atumsi nelitum Hemprek sitame nelitum chevanpo, Karbi akhei aphan sitame nelitum chevanpo, cherangpo. Karbi Anglong le an nelitum chelangpo, nelitum chelang vekji chelangpo. Nanglitum BJP atum ke doklip mo. Nelitum APHLC aphan le nangchonghong dun prang oi, nanglitum klem ap-elo. Nanglitum jongsi klem ap pulo tangte la-an arni keding ke nelitum aphan lapuson nelitum aphan duk nanghoi helo. Karbi Anglong ahavar aphan nangtum kachenek along along nangtum. Anut anut aphan nangtum la tangka dokoklo pu amat monit aphan kekidnap damtap kekidnap pu. La-an si nanglitum akai lo ma, ha? Lasi nanglitum kechari lo ma? Nangtum BJP sorkar atum lapu-an lo ma, pini ani kethek he. Monit aphan kekidnap, monit aphan kelangrok, hai lo mante nanglitum keklem nangji. Nanglitum ta nangmethang arong ateng pen chedam oi. Nangtum ke, nangtum si non ruling party lo, nanglitum ajat ta, nangtum keklem klem pu ajakong ave pu nangtum chipu un-e. Nangtum along jakong do-et ke. Nangtum along pilo nangji ma, nangtum along dolap ke. Dak kopi pulo pini ani nangtum klem thekthek ke. Karbi Anglong development pen chenglo. Nangtum ason ason sitame nangtum van thek lapo ke. Pi pulo pini ani van thekthek ke. Tovar sitame la nangtum ta vong tovar si nangtum chepame chot. Rong atok atok damtha he. Nanglitum pini ani tovar kipi kodak dak lo nangtum kepi do ma? Ave, nangtum lam, nangtum chedam vong vong atovar si nangtum kepi thek chot. Hala atok atok atovar ke nangtum selam thekthe. Nangtum ke matero la, ot langno kachoklem he. Ot langno kachoklem la lo kethe. Monit aphan kidnap tap, kidnap pru la lo kethe. Karbi Anglong alongle an ke nangtum si chojor laplo. Karbi Anglong alongle chojorji pulote pini arni kopi pulo te bang akhei nangbat bom ke. Nangkejunji kali si nangbat thu bom. Karbi akhei aphan ke nangpa-ro lo. Nangli sitame chematha tha, Sar Tuliram Ronghang. Nangli ta Karbi a-ong avi do binong pulo dak ke nangli ta nangning chiduk tha, nangli ta nangpirthe dak ke achevek adim ho. Nangli ta daksi mahang kethek vek adim, Karbi akhei pu. Nangli chipu pamera nangli. Pining he pen amat, pini pen amat nangli kematha chikela tha Tuliram Ronghang sir. Nangliphan sitame neli nangchiningrilo. Lapu-an ke nelitum Karbi akhei aphan nangli ning chenek parpiklo. Nelitum aphan lapu-an chenglok, osomar atum aphan chenglok, nelitum nangtherak dun nang-onglo nanglitum aparty aphan. Athema neli pulo therak nang pulote Bidya Sing Engleng ura lame konsi therak nang leader na. Video along nangtum ke-upload line line lo kelang lote. Net le kangpulo pulote lahai alam lo si ketheklonglo. Osomar atum kacharli apor lahai lo ma kepaklang nangpo. Lasi neli nanglitum aphan kadokave aphan sami BJP along kedo dona animarli atum aphan sami neli chui pachini ingtung. Nanglitum sami BJP along kedun pen ale kopilo? Kopi ale lo nangtum kelongdun, ne nanglitum aphan tame nang-arju ingtungdun. Athe nanglitum BJP along kedun ke kopilo nanglitum aphan ta tangka lahai pen tong nang pon tong nanglitum aphan ta nangkepon pon ma? Neli lasi nangjongdun ingtung. Athe nanglitum ta BJP along ta nimarli atum do. Nangtum sitame lahai along ke kopi pulo nang siang tong chipi tun dada ke lahai ordang mo kachoklem along ke. Nangtum ta Karbi a-ok avi, Karbipi pulo tangte nangtum so-arlo atum sitame chesong melo. Nang methang aparty lo pule chidi join nangji kali. Nang methang aparty lo pule nangtum chelang dinding nangji kali. Nangtum methang aparty lo pule nangtum methang si nangtum methang masi chingsai nangpo. Rat nangtherak dun nangkok na pu nangtherak dunde aphrang ke nangtum methang si chingsai nangpo lahai alam. Ante kopi apotlo BJP along nimarli atum ke dodun klip ke. Nimarli atum pi apotlo dodun joi ke, pini arni anta siang tong ave. Lahai aputhak, lapen tapat lo alam kota pini arni anta BJP along kedo animarli atum ke lamthe isi ta lam chepaklang thekthe. Pulo tangte, nimarli atum anta la BJP along kedo atum an ke RSS Bongo Sena atum saide apotsi, Karbi Anglong ke pavir nang pusi ke support dun kedokok ajoine si, pini arni anta ase angtong chibi haihedet lo. Nanglitum jongsi Karbi a-ok do pulo tangte nangtum thurpo ke, chesongpo ke, nangtum pini arni pi apot doklip. Kopi apotlo nanglitum pini arni lapuson nangtum Karbi angkhai aphan nanglitum lapuson arni ke kelangno nangvanpi rong ke. Kedo-an a-Karbi atum aphan mene di chiningrilo. Pini BJP along kedun pen hemso longledet na, Orunodoi poisa longledet na, job card poisa longledet na pu nanglining nangkok ta mathari. Lake central scheme lake. Amuka ke ASDC aparty le, amuka ke Congress le, amuka ke laso party le pu jongone lahai de, lahai a scheme along ke. Lake central pensi itum aphan lake sanction pi. Lasi kedo-an a-Karbi atum aphan sitame nangli chiningrilo. Here nangne, hemso longledet ajoine pen nanglitum vote kipi BJP aphan pirong ke nanglitum, nangli methang amatsi nangli bang nangli ok angtum kachijorlo. Lake, nang methang Karbi a-ok akhai amatsi nanglitum ke BJP aphan chijordetlo. Neli nangpudam ingtung. Athe nanglitum jongsi Karbi akhai aphan ning do pulote APHLC aphan vote pinon. Vote pi pen ro pulo tangte Karbi Anglong akesung ta ave. 100% lake Karbi Anglong akesung amatsi pavedetji. Karbi Anglong along along ke kontang pon an same chothai thulabi, netum ke chivan thulabi. Lapu-an apower do APHLC Sixth Schedule ajakong lapu-an akethe do. Apotsi kedo-an a-Karbi, Karbi Anglong arat do-an aphan same neli chiningri lethotlo. Nanglitum kadokave same pherere BJP atum nangkebai tap nangkebai ponphru puke nanglitum nanglining nangtok ta nanglitum mathadunri. Lahai ke nanglitum aphan nangkekroi pon nanghumlo. Lasi itum kekroi nangji ke la APHLC asong aphan nanglitum kroinon, lapen APHLC along vote jokdunnon, lapen APHLC along kam same nangtum cherapdunnon. Ladak ahelo itum Karbi akhai aphan last and last decision lo lahenlo. APHLC ke last decision lo. Anparke kaprek aparty atum ke lapuson nangkethan nangkavelo. Itum aphan APHLC Sar J I Kathar itum aphan nangkevangpi ke mepik alo. Labangso APHLC asong nangkevangpi ke mepik alo. Athe itum Sixth Schedule, itum tribal area, itum chelong nangji pu aphansi labangso asong itum aphan sar nangkevanpilo. Apotsi ilitum pini arni an ke mek pranglo. Karbi akhai atum an, nangmek prang rinti noi, tribal an, nangmek nangpranglo. Itum vangnon, chesong lonang, labangso asong pen le itum hemprek same chepalong lonang. Neli la-an kethan pensi ingtonkoklo. Choro parpiklo ini aphan. Non adunthu kachiningri pon lahelo, Rose Englengpi, alangli Central Women Wing along Organizing Secretary, alangliphan sitame pechek pen kethanji aphan chiningri ponlo. So, chorolo, neliphan apor nangkepi pon apot. Pini ilitum Singhason constituency pen kapatirpi pon, mei kachari pon, mei Hemphu kehai, lapen ilitum Central Committee pen nangkachetongdun, Vice President pen kedanglok, Organizing Secretary pen kedanglok, lapen constituency along nangkachetongdun arat kedo-an, lapen PS pen nangkachetongdun arat kedo-an aphan tame neli ahin pen lamthe thanthe aphrang kardom nangpajir-iklo, kardom. Ilitum kopi apotsi sit and demonstration ilitum deng nangkok ma pulo tangte, ilitum kedamtang akehai Bidya Sing Engleng alam aputhaksi ilitum chethan pon chimum pon nangkoklo. Alangli kechokche otlangno keklem asai apotsi nelitum pini bangso amei nelitum dopon nangkoklo. Lasi alanglitum BJP a-leader atum lapuson henlo ma council kachari ke. Lasi alanglitum aphan neli kejongdun kangtung mate kipudun kangtung ke lapenlo. Kechokche aphan pulo tangte ilitum kedir joisi kenangji ma? Mate ilitum alanglitum aphan besar nangji, mate alanglitum aphan chokche pusi alanglitum aphan kejongdun nangji ma? Lasi neli council kachari atum aphan kipudun kangtung abang ke lahenlo. Lasi nanglitum dak puriar alam vanri, ladak puriar alam vangve ladak ke. Nanglitum puriar pura nanglitum ladak dip joi pu abang ke chokche, lapen aron ateng pen alanglitum aphan besar vek nangji. Arloso la Mirdalin Teronpi, Bidya Sing Engleng atum aphan aron ateng pen alanglitum ingsai vek nangji council kachari atum kelang ding abang ke chokche. Lahenlo nelitum APHLC pen nelitum a-demand abang ke lahenlo. Lasi nanglitum jongsi otlangno asai jongsi nanglitum japon rong pulo tangte Karbi Anglong arat aphan ta lasonsi nanglitum kethan kemum ponji ma? Mate nanglitum lasonsi keja ponji ma? Lahenlo neli nanglitum aphan nangpachinidun kangtung mate nanglitum aphan nangkejongdun kangtung ke. Mo ilitum Karbi Anglong along ke lason a-culture abang nangdokokpo, mate itum ajutang along ke lason nangdokokpo. Lahenlo neli nanglitum aphan nangkethandun mate nangpachinidun kangtung ke. Lasi non iphrang kevangji, komat a-EM ma, komat a-CEM ma, komat a-MLA ma, son thakthak jongsi nangkechoklem dokok pulo tangte, nelitum ansosi si nelitum chesong pangtangji, ansosi si nelitum chesongji, lapen nelitum ington koi pen nanglitum matha nangne, lapen non indet nelitum aphan Bidya Sing Engleng aphan nelitum akemang nangpachunpi vek nangpo lapen alanglitum aphan jail sitame vek nangpo, aron ateng pen nangbesar pi nangpo. Lahenlo neli nanglitum aphan nangkejongdun kangtung ke. Lasi nanglitum dojoi pu abang ke chokche, nanglitum nangmekjang joi pu abang ke chokche, nanglitum hem alo dojoi, nanglitum kangthong ason chekrongdet abang ke chokche. Lahenlo. Lasi non nelitum APHLC pen nelitum dojoi sutin kok ma? Lahenlo nelitum ke akemang nelitum chunvek nangji. Lasi nanglitum aphan BJP a-leader atum otlangno jongsi klem rong pulote nanglitum hemprek che alam aphuthak nanglitum chingkidun thek lang ma? Di, hemprek alam nanglitum ake kechingkidun alam abang ke helopiklo. Nanglitum ke non ke otlangno asai si Karbi Anglong ke pa-viral dutlo. Mo het neli aphrang ajong kethan-etlo. Mobile kachingpulo pulo tangte kaprek ke theklonglelo. Non pu-an ta non laso video ka-viral si theklongverlo. Lasi nanglitum jongsi council kachari thekthelo, lapen laso anghoi nanglitum chesuntuknon, nelitum APHLC pensi nelitum charipo, nelitum laso Karbi Anglong arat, Inglong aso akhei do-an aphan ke nelitum APHLC atum pachorai nang, pachari nang, palang nang. Nalo, nanglitum kethang kathekthe, la tangka rat akhi adak an ke mek langno, no langno asai si nanglitum chonam-etlo. Chonam-etlo lapen nanglitum panglim-etlo lahai atangka ke. Keduk atum keduk le duklo alam abang ke. Halatum aphan keron nangji, kepi nangji atangka abang ke nanglitum pi thekthe alam abang lalo. Lasi nanglitum jongsi otlangno choklem kok thelak te rong aso atum reng hela, tovar me lang school pinon, lalo. Lasi nanglitum APHLC aphan le non amat pinon la council anghoi ke nelitum APHLC a-leader atum mesen mesen a-leader nelitum J I Kathar, Sir J I Kathar aphan anghoi peknon, Sir J I Kathar ke bang nelitum Karbi Anglong arat thepipi Inglong aso akhei an ke alangli langponpo. Nanglitum kethekji atum kalilo, lapen nanglitum kelangpon thekji kalilo, lahenlo. Lapen non ilitum APHLC pen nelitum ko-an ale kachepaduk, ko-an ale nelitum kemesen asai rat aphan thanlo. Sixth Schedule pen nelitum Sir J I Kathar thanlo. Sixth Schedule pen aron si nat puta nelitum klembom dambomlo. Bonsita BJP atum kopi kiputhu ke kopilo, Sixth Schedule chodor de pusi latum ningje rong titi. Di, Sixth Schedule kechodor ahormu kali, aron lake, aron ahormu lake. Lasi nanglitum Kelang tong thekthedet ma, kabuji tong kabujidet ma, kachini tong kachinidet ma. Lalo. Lapen non haladak border di, Meghalaya border along ke rong aso mate Karbi arat atum ke hadak sungpik. Sungpik khangja hadak current ave. Haladak arnisi nelitum kedun theklonglo. Haladak arat atum pulo, sar atum aphan padam daprang na, current lapu ta ave, lapen ingting te ingting tanglo pat heloving pat pachedam nangpo hadak arat atum la-an kamatha. Haladak kedo sungpik latum. Current avelo, school avelo, me avelo, lang avelo latum. Lasi haladak adui ahoi alongle ke alangtum rat aphan than ahi dasi arlo abang ke alangtum chojor-etlo. Chojor-etlo, sitame la rat aphan ke thandak ta kali. Nangtum ke Meghalaya border si dodun nang, mate Meghalaya si dodun nangpo pule kethan dak ta kali. Non ke alanglitum ke arlo ke chojor-etlo pu alam nangkeklangdaklo. Lasi hadak a-Karbi arat atum ke non puta sung-aret sung-aret lo, haladak kedo ke lalo. Lasi non Orowel Timung aphan abang ke alangli Karbi Anglong arat aphan keraikom alangli hano nangkachesongpi, inut anokbe mate inut asonjak polo pusi alangliphan choro nangji, alangli Karbi Anglong arat ko-an a-vote ne 15 lakhs ne amonit aphai aphan ke alangli chesongdetlo, alangli si apran sitame chepidundetlo. Itum a-Karbi akhei aphan ke alangli si nangraipidundetlo. Okay. Alangliphan ansose sitame chomreng me sitame alangli hirjume padone, ilitum sitame alangliphan pirso bangso pirthe pen ilitum aphan nangkeraipi nangkeraikom apot dokok si alangli sitame apran sedam nangkok apot alangliphan sitame choro parpiklo. Lapen non Council kachari atum ke rat aphan chinine, rat aphan akesung chinine, lahenlo. Keduk kelak arat tovar me ro, me lang kelongle pu abang ke alangtum kachini ke amethang aphan achot. Lahenlo. Amethang aphan chinipo, lapen mo Karbi Anglong. Itum a-Karbi Anglong ke mo itum si pulongle. Hala bang aso atum ke ilitum aphan kopilo nangkipu. Bang ke domestic Karbi Anglong aso nangkereng ne ke pirthe athak kelong athai avelo pusi halatum kaningje. Bongo Sena pen Bihar Sena atum abang kachipu. Lasi itum laso Karbi Anglong along itum cheterek nangne, lapen itum cherai thip nangji, lapen itum dothip nang pusi latum akenang abang latum do. Athe itum ke Karbi Anglong te itum non puta cheraikom thekthe. Kopi pulo cheraikom thekthe ke? Itum ke anta ladak ke ser anglong lo, itum ke Karbi Anglong ke itum rengdong rengdun mepik. Bonsita non BJP asorkar nang ruling lo pen ke itum kedo kethak ta hanti ave. Di, kedo kethak ta hanti ave, akesung si itum along nangdokok. Alanglitum jakong dokok si Karbi Anglong angkang thethe bipi ke alanglitum chelang pame nangji pulo. Bonsita alanglitum chelang pameme. Lapen mo ke arnisi dak bithuan ta mo ke ha, pini pu Nagaland border lo, hapu chojor-etlo pusi alanglitum ke pukoki lata. Mo ke itum ke Karbi Anglong along le ke kon de kon, kon de kon avedet itum ke. Kedo athai avelo itum ke. Kekat nangpo. Lapen alam het ta ilitum aphan ningjelo, sakuri alam di. Sakuri ke bang aso aphan si pinangji ma? Mate itum Karbi akhei aphan si chepinangji. Di, lasi itum Karbi akhei aphan si chepinangji apot ta bang aso aphan pirong. Bang aso le kapahai kali, alanglitum aphan pini Council kachari anghoi kapangni long ta. Bonsita itum Karbi arat mat inglong aso akhei atum a-vote pen si alanglitum pini Council sitame kacharilo, Council sitame kangnilo. Seta Karbi aphan ta keteng ne vote lapen panungku chinine. Alam ke keso ke-un-e ajat angkal sitame alanglitum chinine. Kachini ke Bongo Sena, Bihar Sena aphan si chini, ahem kongtok arlo si alanglitum chejokchok. Itum Karbi akhei aphan ta lapu-an neng honte itum rengme, rengdong rengdolongji di. Itum Karbi Anglong sitame emethang elongri apotsi itum, ejakong dokok apotsi itum, pini arni sitame, voreng avarsai sitame longdunlo pusi alangli sitame, rat atum sitame ningje longpo mate alangliphan sitame ro longpo. Di, non ke kalidetlo, rat atum ke non ke aning oirong nangpo lapen aning oironglo alanglitum. Sitame alanglitum aphan pini moron kevangji MLA election ke BJP ke keremlo puple mathalo. Lahenlo. BJP ke keremlo, APHLC ke kehailo, J I Kathar sir ke kehailo. Lapen itum J I Kathar sir jongsi kehailo pulo tangte ilitum rengdok rengni sitame dolongpo. Kadokave a-Karbi Anglong do arat sitame inglong aso akhei do-an sitame alanglitum chini nangpo. Lapen pani si has sitame neli alanglitum along neli chetong nongledetlo. Thana, alanglitum case pidamlo. Bonsita alangli hala Moses Rongpi aphan kidnap chek pu di. Kidnap chek alam aputhak alanglitum film tong follow dam rong ma film tong. Film along gunda atum aphan hala min atum aphan chohai-elo pu di, gunda hala alangli along kedun atum aphan toipo, hala kimnep dam-etpo, lasonsi ke-follow dun ma. Film kali lake, South Indian film kali lake. Itum Karbi akhei hijan chinghon nangji. Hala kechokche mek langno, no langno atum aphansi theng nang, chok nang, kidnap nangji, jail pen nang. Non kopi pulote Bidya Sing Engleng aphan ke hem arlo padojoi. Anghoi pen ta pasonsi pulo laphan dismiss vedet ke. Dismiss vet nangji nelitum APHLC a-demand ke lahelo. Lasi neli nanglitum aphan kapachini mate lake than alamthe ke lapu-ansi neli lamthe ingten koklo, kardom. Choro parpiklo, Rose Englengpi akhaipi aphan. Non adunthu alamthe pathan ponji nelitum dak Singhason constituency along abarim a-president lo, akhai Lawrence Timung. Kethanji atum do apot kopi chimuchot lana, alangliphan choningri ponlo kethan ponji aphan. La angbong along nai. La angbong along. Chorolo, dak pini ilitum Singhason homosti along, Longnit ahavar along, demonstration, sit demonstration kedo. Labangso kepado nangkok atheke, ilitum non theklonglo, je Bidya Sing Engleng, alangli assembly along hadak kedodun pensi Karbi Anglong NC Hills arat aphan kelangji, kelang nangji abang si non ilitum dak Karbi Anglong along theklonglo, orlangno akam si klemrong. Karbi ilitum Karbi akhai, la, alangliphan vote kejok ke kopilo ale kedo. Ale kedo ke ilitum Karbi akhai si non ningduk duk do nangkoklo. Apotsi labangso nangli aphan ke ilitum Karbi Anglong pen masi alangliphan abang ke totally reject nangpo, lapen ke alanglitum BJP government atum seta Bidya Sing Engleng MLA aphan ke alangliphan arpin masi pachelo te non amat. Ajo si nang si alangliphan a-post pachelo te thepo ke BJP atum ke kechokche thetis putin neli kepudamji. Athe alangli orlangno kachoklem pulo tangte Karbi Anglong akhai ke ilitum katherak rak angring ke thepiklo. Alangli ke kemesen nangji si keklem nangji abang le, lapuson keklem along ke alangli ke kechokche thepiklo, apotsi ilitum APHLC Singhason constituency pen thik nelitum ke condemn piklo. Dak Singhason angkang, la BJP along kechelar atum kadokave seta ba dak ilitum Singhason constituency along party atum la BJP a-party pen abhere kadokave atum seta la alangliphan abang ke condemn pikpo je alangli kechokche kachoklem apot lake nelitum Karbi akhai ke kroi thekthe pusi nelitum puthip nangpo. Lapen ilitum la condemn thulo Karbi Anglong jitu border area along halabangso itum kethe keding la BJP atum ke kechini nangpo je border kacherai nangji pu abang alangtum ning dovek nangpo. Tebon seta nelitum theklonglo, ilitum CEM Tuliram Ronghang sitame Karbi Anglong along leke, ko-an square kilometer do, tili thulang pusi pu. Seta ilitum langdam lote, labangso Karbi Anglong boundary ke ilitum ke baji ke lelo, kedotang aphan ta phabli belo. Athema, non haladak border along seta, keep and back policy. Lake Assam government lapen Meghalaya government, latum isi policy si Karbi akhai ke buho thekthe ajaje pusi ilitum aphan ke la longle phelang ahin pen ta la border kedo atum aphan kepasung thuronglo. Bang chok pasung along ilitum non kadokave ta theklonglo, Oriel Timung alangli khei aphan kachepaduk lapu-an pen alangli pran kedam nangji lo la longle phelang boundary pen alang. Lata isi lo. Lapen ilitum isi protest lo. Je Karbi Anglong sakuri appointment 215 post, bang 215 post do. Tebon seta Karbi akhai si ilitum kelong nangji kau apot ke, ilitum Karbi akhai aphan post isi piloklo. Lapen tribal aso Kuki lapen Dimasa atum aphan pilo. La-an ke non Karbi atum aphan si pilok, ke dak Karbi Anglong pusi pilo la. Lalu nasi Tuliram Ronghang ko bichari pon tong, itum Karbi akhai ke kilo tu nang pemaho. Neli ke alangliphan ta isi kor bidem. Lapusi ilitum la APHLC non kevangji MLA ke ilitum last and final. Neli ahin pen invite kipu adim ke last and final. Lapusi la APHLC aparty pen jongsi MLA jongsi itum chepahai jongsi thek pulote bang akhei si dak Karbi Anglong ke nangchudetpo. Non bata itum thengkong Bongo Sena, Bihar Sena, lahai atum si dak nangcholamlo. Athe Karbi atum kilu dak akhei. Te hala politics dak kejapon atum ta non kachari bom BJP government atum neli pen ahin pudam tangte alangtum kachari thekthe ason si neli theklong. Athema Karbi akhei aphai chinghon. Men alam abang ke. Apotsi ilitum la BJP agundagiri atum aphan ke itum condemn nangpo, lapen ilitum la Karbi Anglong ilitum chari chalon, kemeji, kechokji, develop kedoji pulo tangte, real party ilitum APHLC aphan pahai ke. Apotsi non kevang jelai MLA election abang ke, itum APHLC aparty aphan le, aparty tin atum seta, vote jokra, Karbi akhei pareng nangpo ba, to, adum eta patha hu nangpo. Lasi, neli lapusi neli lamthe kangton, kardom. Choro parpiklo, kai Lawrence Timung aphan. Non lamthe kepathan ponji aphan kachiningri pon lake Lumbajong constituency amaiphu akehai David Kathar. Alangli le pepithan pon lonang, alangliphan chupha pon dak.